Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Godzina święta. Jedna łza wylana przy rozpamiętywaniu męki Pańskiej więcej jest warta w oczach Bożych niż pielgrzymka do Jeruzalem lub całoroczny post o chlebie i wodzie. Cierpienia bowiem Pana Jezusa mają tę moc, że najtwardsze porywają serca i zapalają duszę naszą miłością do Boga, mówi święty Augustyn. Pójdźmy więc w duchu za Panem Jezusem do Ogrodu Oliwnego. Czuwajmy z Nim razem, módlmy się, trwajmy przy Nim i pocieszajmy tak, jak umiemy. Rozważanie. Już zapadła ciemna, smętna noc Wielkiego Czwartku. Śmiertelna cisza osiadła na milczących cyprysach Góry Oliwnej. Pan Jezus po ostatniej wieczerzy idzie skalistą drogą nad brzegiem Cedronu do Ogrodu Oliwnego. Apostołowie idą z Nim. Tylko Judasz, zdrajca, pobiegł do arcykapłanów, by zaprzedać mistrza swego. Już się zamknęła za Panem Jezusem furta ogrójcowa. Tu, w cieniu drzew oliwnych, rozpoczyna się męka Pańska. Smutna dusza moja aż do śmierci. Zostańcie tu, czuwajcie ze mną, mówi do apostołów. I poszedł dalej i padł na kolana do gorącej modlitwy i owładnęły go boleści przedśmiertne. Cały ogrom ofiary zbawienia spadł na niego. Wielka jak morze jest boleść jego, co ludzkie stworzenia wycierpiały od początku świata i cierpieć będą do dnia sądnego. Wszystkie gorzkości zlewają się na niewinnego baranka Bożego. Nieposłuszeństwo praojców w raju, morderstwo Kaina, nieczystość Sodomy i Gomory, zazdrość braci Józefa, pycha narodu wybranego. Wszystkie grzechy i nieprawości od początku świata aż do zakończenia, czarne i brzydkie jak jędze piekielne, obrzydliwe jak larwy szatańskie otaczają cierpiącą ofiarę gniewu Bożego. A widzę między nimi i moje własne grzechy, moją czarną niewdzięczność, moje niedbalstwo, moją oziębłość. Boże, wybacz, że stałem się powodem boleści ogrójcowych. I widzę anioła stojącego na szczytach góry kalwaryjskiej. Dłonią odsuwa nocne cienie, a w bladym świetle księżyca jaśnieje krzyż. A nad krzyżem cierniowa korona, skrwawione gwoździe, słup biczowania i tablica z napisem. Czemuż, o Jezu, zakrywasz dłonią swe oczy, aby nie patrzeć na okrutne narzędzia swej śmierci? Tak często opowiadałeś apostołom o męce swojej. Nie lękałeś się tej ostatniej pielgrzymki, choć wiedziałeś, że się zakończy śmiercią krzyżową na Golgocie, a teraz się lękasz. Teraz żebrzesz o miłosierdziu Ojca, błagasz, żeby ten kielich przeszedł i wzdrygasz się wypić go do dna. Ty się krwawym oblewasz potem w obliczu śmierci, za którą tak tęskniła dusza Twoja. O, ja wiem, dlaczego tak cierpiałeś. Ty widziałeś proroczym wzrokiem, że dla wielu, bardzo wielu daremna będzie męka Twoja.
Ty widziałeś, że w tej nocy, w tej godzinie, w której ja czułem z Tobą i modlitwy moje niegodne z Twymi cierpieniami łączę, że tyle grzechów się popełnia. Do grzechów naszych ojców nowe dodajemy nieprawości. Niewdzięcznością spłacamy Ci nasze długi. To Cię boli, że w tej świętej nocy wielkoczwartkowej, w której ustanowiłeś sakrament miłości, w której przy ostatniej wieczerzy apostołów wyświęciłeś na pierwszych nowego zakonu kapłanów, w której sam odprawiłeś swoje prymicje eucharystyczne, że w tej błogosławionej nocy, w której na śmierć się gotujesz ofiarną, my, niewdzięczny Twój lud, gorzką niewdzięcznością napełniamy kochające serce Twoje. Szukasz, o Jezu boleściwy, pocieszyciela. Idziesz do uczniów swoich, ale oni śpią. Smutek i żal skleiły im powieki. Oni nie wiedzą, co cierpisz. Ani jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Anioł z nieba posłany kielich pociechy ci podaje. Obym ja mógł być owym aniołem pocieszenia Twego. Oby wszyscy służebnicy Twoi z Tobą dziś czuwali. Zbudź nas ze snu głębokiego i powołaj do ogrójca oliwnego. Tu chcemy z Tobą cierpieć, chcemy Cię pocieszać, chcemy pokutować za grzechy własne, za grzechy ojców i za nieprawości dzieci naszych. Chcemy opłakiwać grzechy popełnione na całej kuli ziemskiej. O Jezu, przez owe rubinowe krople krwi Przenajświętszej, którą oblałeś się w śmiertelnym pocie, daj się przebłagać i przebacz ludowi Twemu. Nie karz grzeszników w srogim gniewie swoim, ale bądź nam miłościw. O Jezu, przepuść. Jezu, daruj. O Jezu ukochany, zmiłuj się nad nami. O Jezu, Zbawicielu mój, racz wejrzeć miłosiernie na gromadkę dzieci Twoich, które przejęte uczuciami wiary, miłości i żądzą pocieszenia Ciebie, stają przed Tobą, by u stóp Twoich opłakiwać grzechy swe własne i grzechy nieszczęśliwych swych braci. Pragniemy, o Panie, przez wspólne i uroczyste przyrzeczenia nasze ubłagać boskie serce Twoje, abyśmy mogli otrzymać zmiłowanie dla nas, dla nieszczęśliwego i grzesznego świata, dla wszystkich, którzy nie wiedzą, jak wielkim jest szczęściem Ciebie miłować. Przyrzekamy Ci na przyszłość i w miarę sił naszych i łaski Twojej będziemy pocieszać Cię, Panie. Za niewdzięczność i zapomnienie ludzi o Tobie będziemy pocieszać Cię, Panie. Za opuszczenie Twoje w sakramencie ołtarza będziemy pocieszać Cię, Panie. Za zbrodnie grzeszników będziemy pocieszać Cię, Panie. Za nienawiść bezbożnych będziemy pocieszać Cię, Panie. Zamiotane przeciw Tobie bluźnierstwa będziemy pocieszać Cię, Panie. Zaczynione bóstwu Twemu zniewagi będziemy pocieszać Cię, Panie. Za świętokradztwa, jakimi znieważany jesteś w sakramencie miłości, będziemy pocieszać Cię, Panie. Za nieskromności i nieuszanowania popełnione w obecności Twojej będziemy pocieszać Cię, Panie.
za zdrady, których jesteś tak często ofiarą. Będziemy pocieszać Cię, Panie, za oziębłość największej liczby Twych dzieci. Będziemy pocieszać Cię, Panie, za odrzucanie świętych natchnień Twoich. Będziemy pocieszać Cię, Panie, za niewierność tych, którzy się mienią przyjaciółmi Twymi. Będziemy pocieszać Cię, Panie, za nadużycia łask. Będziemy pocieszać Cię, Panie, za własne niewierności nasze. Będziemy pocieszać Cię, Panie, za niepojętą zatwardziałość serc. Będziemy pocieszać Cię, Panie, za długie nasze ociąganie się w miłowaniu Ciebie. Będziemy pocieszać Cię, Panie, za ospałość naszą w służbie Twej świętej. Będziemy pocieszać Cię, Panie, w gorzkim smutku, w jaki Cię pogrąża utrata dusz. Będziemy pocieszać Cię, Panie, w długim oczekiwaniu Twoim u drzwi serc naszych. Będziemy pocieszać Cię, Panie, w Twoich westchnieniach miłości. Będziemy pocieszać Cię, Panie, w Twoim męczeństwie miłości. Będziemy pocieszać Cię, Panie. O Jezu, boski nasz Zbawicielu, z którego serca wyrwała się ta skarga bolesna: szukałem, kto by mnie pocieszył, a nie znalazłem. Racz przyjąć łaskawie ten hołd miłości naszej i wspieraj nas tak potężnie łaską swą świętą, abyśmy odtąd, strzegąc się coraz bardziej wszystkiego, co się Tobie może nie podobać, okazali się we wszystkim zawsze i wszędzie wiernymi dziećmi Twymi. Prosimy Cię o to przez Ciebie samego, który z Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Będziemy pocieszać Cię, Panie. Świętej Gertrudzie objawione było, że kto nabożnie mękę pańską, czy to myślą, czy czytaniem, czy też modląc się rozważa, nieskończenie większą wyrządza Bogu chwałę, aniżeli przez inne pobożne uczynki. Słowa Pana Jezusa do świętej Gertrudy. Kto by oziąbł w służbie Bożej, uczuje gorącość ducha, jeśli się uda do rozmyślenia męki Chrystusowej. Jak bowiem jest niemożliwe nosić w ręku mąkę, aby żaden nie został na niej proszek, tak też być nie może, aby kto choć krótkim rozmyślaniem o męce pańskiej nie miał z niej odnieść pożytku. Święta Gertruda napomina nas, abyśmy zawsze, choćby krótko, rozmyślali mękę pańską albo odmawiali modlitwy odnoszące się do cierpień Jego. Rozpamiętywanie cierpień Chrystusa na Górze Oliwnej. O Jezu mój, Boże i Zbawicielu mój, jakże bolesnym był dla Ciebie dzień ostatni życia Twego na ziemi. W największej gorzkości spędzałeś każdą godzinę dnia tego, a gdy nadeszła chwila, w której za nas, grzeszników, śmierć ponieść miałeś, jakichże doznawałeś przedśmiertnych strachów. Jak okropne cierpienie przeniknęło Twe najsłodsze serce. O Jezu, widzę Cię w duchu, w jak ciężkim smutku pogrążony i opuszczony postępujesz do Getsemańskiego ogrodu. Widzę Cię, jak utrudzony wstępujesz na Górę Oliwną. Widzę Cię, jak padasz na kolana, na twarz i pogrążony w modlitwie załamujesz ręce. Widzę, jak nadmierny ciężar ludzkich grzechów,
które wziąłeś na siebie, ku ziemi cię tłoczy. Widzę ten kielich goryczy i cierpień, który masz wychylić aż do kropli ostatniej. Widzę ów strach niewypowiedziany, który cię ogarnia na widok męki i śmierci twojej. Ów pot krwawy, który z świętej twej twarzy spływa na ziemię. Słyszę, jak wołasz: Ojcze, jeśli możliwe, oddal ode mnie ten kielich. Jednak nie moja, lecz twoja wola niech się stanie. Widzę i słyszę, jak błagasz o zmiłowanie, jak coraz większe boleści napawają twe serce. O Jezu mój najukochańszy, rozpamiętywanie twych boleści napełnia mnie wstydem, ale też i żalem za grzechy, albowiem grzechy to moje sprawiły ci te męki, grzechy to moje napełniły ten kielich goryczy, który wypiłeś. O przebacz złość moją, przez którą tak bardzo cię obraziłem. Spójrz na mnie, o Jezu, oto padam jak ty na kolana i z głębi serca cię błagam. Daj mi odczuć wszystkie twe bóle i gorycze, twe trwogi przedśmiertne, któreś poniósł na Górze Oliwnej. Abym jak najmocniej obrzydził sobie grzech wszelki, który był powodem tak okropnych twych cierpień i bolesnej twej śmierci, i bym go nie popełnił już nigdy. Ojcze niebieski, dla tej przedśmiertnej trwogi boskiego Syna Twego zmiłuj się nade mną i przebacz grzechy moje. Amen. Do świętej Mechtyldy rzekł razu pewnego Pan Jezus: ilekroć człowiek przy nabożnym rozpamiętywaniu męki mojej z miłości serdecznie westchnie, tylekroć dotyka ran moich jakoby kwitnącą różą, z czego dusza jego przeszyta zostanie strzałą miłości. Pewnego piątku rzekł do niej Chrystus: kto ze współczucia dla mnie zapłacze, policzę mu to tak, jakoby by ucierpiał za mnie. Smutna jest dusza moja aż do śmierci. Tak rzekłeś, o najdroższy Zbawicielu, wstępując do ogrodu Getsemańskiego, aby pomodlić się tam do Ojca Niebieskiego o zbawienie ludzi, a potem oddać się w ręce nieprzyjaciół. Tak jak w ogrodzie rajskim powstało nasze zatracenie, tak w ogrodzie oliwnym rozpoczynasz, o Panie, wielkie dzieło odkupienia naszego, ażeby przez okrutną śmierć Twoją dokonać je na zupełnie innym od tamtego drzewie, bo na drzewie krzyżowym. Smutna jest dusza Twoja aż do śmierci, albowiem widziałeś grzechy ludzkie od początku aż do końca świata. Widziałeś całą ich wielkość, złośliwość i brzydotę. Widziałeś w duchu ich ciężar, któryś dobrowolnie na siebie przyjął, a który powalił cię na ziemię. Ażeby dokonać tak wielkie dzieło odkupienia naszego, szukałeś pokrzepienia u Ojca swego w modlitwie. Któż pojmie, jakim uczuciem przejęta była twa dusza wówczas, kiedy pociłeś się krwawym potem? A gdy Ojciec Przedwieczny przysłał ci anioła, aby cię pocieszył, tyś powtarzał słowa:
Ojcze, nie moja, lecz Twoja niech się stanie wola. Tym posłuszeństwem w ogrodzie oliwnym nagrodziłeś nieposłuszeństwo pierwszych naszych rodziców w raju. O boski Zbawicielu, grzechy to moje i grzechy świata całego były tym ogromnym ciężarem, który wytoczył najdroższą krew z przenajświętszego ciała Twego. O Boże, Zbawicielu mój, wyznaję i opłakuję nieprawości moje. Przez strach przedśmiertny Twój, przez modlitwę Twoją w ogrójcu i krwawy pot Twój błagam Cię, przebacz wszystkie grzechy moje. Postanawiam szczerze poprawić się. Postanawiam od tej chwili poprawić się i wiernie Ci służyć. Postanawiam być odtąd na zawsze wiernym sługą Twoim. Ach, żałuję serdecznie, że puściłem Ciebie, najlepszego przyjaciela mego, najmiłościwszego Zbawiciela mego, Pana, mego Boga. Lecz spójrz, o Panie, oto wracam, spieszę się do Ciebie, nie opuszczaj mnie niegodnego, ale dopuść przystąpić do siebie. O dobroci nieskończone, dopomóż mi, ażebym czuwał i modlił się, i bym nie wpadł w pokusę, lecz naśladował Cię przez całe życie i w godzinę śmierci. A gdy nadejdzie śmierci mojej godzina, gdy mnie strachy śmierci ogarną, wspomóż mnie, Wszechmogący Boże, ażebym pokonał je przez wiarę w Ciebie, przez nadzieję w miłosierdzie Twoje i przez jak najgorętszą miłość ku Tobie i to aż do ostatniego tchnienia mego. Pozwól mi umrzeć z miłości ku Tobie, Jezu. Spraw, o Panie, ażeby i Twój pot śmiertelny i Twoja krew przenajdroższa dla zbawienia ludzkiego, aż do ostatniej kropli przelana, wyszła mi biednemu grzesznikowi na zbawienie w chwale wiecznej. Amen. Akt wynagradzający sercu Jezusowemu za zadane krzywdy. Najsłodsze serce, najdroższego Zbawiciela mego, jakże miłość Twoja uczyniła Cię tkliwym na nędze nasze. O, jakżeś dobry, mój Boże, że chciałeś stać się za nas ofiarą w Przenajświętszej Eucharystii. A jednak w sercach największej liczby ludzi widzisz tylko buntowanie się przeciw woli Twojej i niewdzięczność za dobrodziejstwa Twoje. Nie było dosyć, o Jezu, iż raz poddałeś się okrutnemu konaniu w ogrodzie oliwnym, gdzie Cię przytłoczył ciężar nieprawości naszych. Nie było dosyć, że iż ceną krwi i śmierci Twojej odkupiłeś dusze nasze? Czyż było jeszcze trzeba, aby niewdzięczne i niewierne dzieci Twoje śmiały odnawiać codziennie udręczenia Twoje, jakich doznałeś podczas Twej męki i nowymi ranami rozdzierać serce Twoje? O, jakże mogą znaleźć się serca tak nieczułe, że pozostają obojętnymi na zniewagi wyrządzane Tobie? Pozwól, najdroższy mój Zbawicielu, abym ukorzony i wyniszczony przed Tobą złożył Ci w zjednoczeniu ze wszystkimi najmilszymi Ci duszami wynagrodzenie za obelgi, którymi ludzie Cię znieważają
i za wszystkie gorycze, którymi przesycają nieustannie serce Twoje. Pragnę łzami moimi oblać i oczyścić te miejsca, na których niegodnie jesteś obrażany, i uczuciem najgorętszej miłości wynagrodzić Ci za nadużycie łask, jak i też za zgorszenia, profanacje i świętokradztwa popełniane wśród dzieci Twoich. Pragnę zwłaszcza rozporządzać wszystkimi sercami, aby oddać w opierze wszystkie te serca nawrócone, skruszone i płonące miłością ku Tobie. Poświęcam Ci, Panie Jezu, siebie samego przez ręce niepokalanej Matki Twojej. Zniszcz mnie i spal jako Twoją ofiarę. Spraw, abym Ciebie tylko kochał i był nędznie, i było moje serce nędzne już odtąd wierne Tobie, obecne przy Tobie, z Tobą czuwające, a zawsze pocieszające Ciebie, ulgę Ci niosące i płonące Twą boską miłością. O Jezu Eucharystyczny, gdy przychodzisz do mnie w komunii świętej, niech serce Twoje przemienia serce moje w swoje. Ogarnij mnie swą miłością i obmyj z wszelkiej nieczystości, oziębłości, niechęci. Ukształtuj je tak, aby podobało się Tobie i Ojcu Niebieskiemu. Spraw, o mój Jezu, abym w sercu Twoim znajdował schronienie w każdej chwili, spokój w godzinę śmierci i wieczną w niebie szczęśliwość. Amen. Widzę Cię, Jezu, jak sam oddala się od uczniów swoich, jakby na rzut kamieniem. Upadasz na kolana i modlisz się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Do tej chwili Zbawiciel zostawał w spokoju zupełnym. Mówił o męce swojej i śmierci, jak gdyby były celem największych jego pożądań. Nie przerażały go męki okrutne, które już widział przed sobą, lecz drżał i krwawo się pocił, myśląc o niewdzięczności dusz tylu, które pomimo jego męki i śmierci w otchłań piekielną przez swą zatwardziałość i zbrodnie wrzucone zostaną. Ofiara jego dla liczby tak wielkiej nadaremną się stanie. Oto co boleścią przeszywało serce jego najsłodsze. On, co dla każdego człowieka z osobna gotów był umrzeć i krew swoją przelać, widział w duchu ludzką niewdzięczność i te kacerstwa, herezje obrzydłe, niecne odszczepieństwa i rozdwojenie na łonie Kościoła swojego. Widział świętokradzkie przystępowanie do sakramentów świętych, które dopiero co ustanowił, żeby były dla nas źródłem łask wszelkich. Widział, że nadaremnie dla tak wielu wyleje krew swoją do ostatniej kropli. Ach, dla miłości tego Zbawiciela, który poświęca się za nas, czy i my do liczby tych niewdzięczników i świętokradców nie należymy? Pamiętajmy w każdej chwili, że nie ma nieszczęścia nad grzech większego. Grzech to wydał na śmierć Zbawiciela drogiego, bo umarł, aby nas od śmierci uratować wiecznej i wybawić od piekła, które na nas jako na zdobycz swoją czyhało. Grzech jest kluczem do strasznej otchłani,
gdzie płacz i zgrzytanie zębów na wieki. Boski Odkupiciel, nasz Jezus, nie bacząc na ciężki smutek i odrazę gorzkiego kielicha swojego, z uległością zupełną poddał się woli Ojca swojego. Jaki to przykład dla nas, których serca tak się trwożą i przerażają, gdy idzie o znoszenie złych przygód i cierpień. Uczmy się od Jezusa, jak mamy być uległymi Bogu i z jaką rezygnacją powinniśmy przyjmować z rąk Jego wszystkie cierpienia, które nam ześle. Powtórzmy razem ze świętym ojcem Franciszkiem piękne te słowa. Panie, dzięki Ci składam za boleści, które cierpię i proszę Ciebie, abyś raczył dodać do nich 100 razy sroższe, jeżeli taka jest wola Twoja Najświętsza. Radować się będę, że mnie umartwiasz, a nie szczędzisz, albowiem najsłodszą pociechą moją jest wypełnianie woli Twej świętej. Uczmy się od świętych pańskich, a wnet do samego Zbawiciela staniemy się podobnymi. O Zbawicielu mój, patrząc na Ciebie widzę, że od smutku i ciężkości truchlejesz i bledniesz. Ty cierpisz udręki śmiertelne i modlisz się. Pogrążony w udręce, jeszcze usilniej się modlił. Rzeknij, o Panie, za kogóż się modlisz? Poznaję, że w owej chwili nie tak za siebie samego się modliłeś, jak raczej za mnie grzesznego. W ten czas ofiarowałeś Ojcu Twemu Przedwiecznemu Twoje prośby w połączeniu z męką, aby mnie nędznemu wyjednać grzechów odpuszczenie. O Zbawicielu mój, jakże mogłeś mnie tak gorąco umiłować, mnie, który Ciebie obrażał? Jakże mogłeś dla mnie przyjąć na siebie tyle boleści, chociaż przewidziałeś moją ku Tobie niewdzięczność? Proszę Cię, Zbawicielu mój, smucący się aż do śmierci, udziel mi choć cząstkę Twojego smutku nad grzechami moimi. Oto teraz brzydzę się grzechami moimi i łączę to obrzydzenie moje z owym obrzydzeniem, które na Górze Oliwnej duszę Twoją ogarnęło. O Panie, nie patrz na grzechy moje, bo przez nie tylko piekło by mnie czekało, ale wspomnij na boleści, któreś dla mnie cierpieć raczył. O Jezu, miłości moja, o miłości Jezusa mego, bądźże miłością i nadzieją moją. Tak, o Pani, miłuję Cię z całej duszy i pragnę Ciebie zawsze miłować. Przez zasługi niezmiernego smutku Twego i lękania na Górze Oliwnej dodaj mi gorliwości i wytrwania w służbie Twojej. Przez zasługi ciężarów śmiertelnych dodaj mi siły przeciwko wszystkim pokusom cielesności i piekła. Udziel mi tej łaski, abym się Tobie zawsze oddawał i w pojednaniu z Tobą mówił. Nie tak jak ja chcę, ale tak jak Ty. Nie moja wola, ale Boża wola, niech się stanie na zawsze. Amen. O moja jedyna ucieczko, z serca najukochańszy Jezu, Ty szlachetny Synu najszlachetniejszego Ojca, przypominam Ci ów strach, który odczułeś w Twym najświętszym sercu,
I w Twojej delikatnej naturze, gdy na Górze Oliwnej w zwierciadle boskości poznałeś, że Ojciec Twój wydał na Ciebie wyrok śmierci i że nieodzownie umrzeć będziesz musiał. Co serce Twe przeraziło do tego stopnia, że pot Twój stał się jako krople krwi spadając na ziemię. O Jezu, najczcigodniejszy, najgodniejszy Panie Jezu, Ty pociecho wszystkich dusz opuszczonych. Przypominam Ci ów strach serdeczny, który odczuła Twa dusza przynajświętsza na Górze Oliwnej, gdy w zwierciadle boskości poznałeś, że pozbawiony wszystkich szat swoich, wystawiony zostaniesz na pośmiewisko i szyderstwo pospólstwa, co Cię tak przeraziło, że oblicze swe krwią zalane pochyliłeś ku ziemi. O najsłodszy Jezu, Ty najpiękniejszy z pomiędzy wszystkich synów ludzkich, przypominam Ci ów strach serdeczny, który odczuła szlachetna Twoja natura, gdy na Górze Oliwnej poznałeś w zwierciadle Twego bóstwa, że przez 3 godziny będziesz wisiać na krzyżu w wielkich cierpieniach, z otwartymi ranami i obnażony, i że nie znajdzie się nikt, kto by Ci wyświadczył tyle pociechy, żeby Ci podał nieco wody chłodnej do ust zwilżenia, co przeraziło serce Twe tak silnie, że począłeś drżeć na całym ciele. Przez te gwałtowne męki, które przyjmowały na wskroś serce i duszę Twoją w ogrójcu, błagam Cię o najmiłosierniejszy Jezu, racz zachować mnie na zawsze w sercu swoim i nie opuszczaj mnie ani teraz, ani w godzinę śmierci mojej. Amen. Jezu mój, w ogrójcu na modlitwę pokornie padający upadam z Tobą jak najniżej, rzucając się w przepaść nikczemności mojej. Proszę Cię, daj mi dar gorącej, statecznej i pokornej modlitwy. Jezu mój, dla mnie w ogrójcu zemdlony, miłością Twoją umocnij słabość moją w służbie Twojej. Jednoczę, dobry Jezu, z Twoim omdlewaniem moją słabość i mdłości. Przyjmij za grzechy moje, a bądź mi miłościw. Z tęsknością Twoją, smutkami i boleściami w ogrójcu podjętymi, jednoczę tęskności, smutki i boleści moje, konający prawie w tęsknościach, smutkach i boleściach Twoich, Jezu. Jeżeli się podoba najświętszej woli Twojej, osłódź mi, boleśny Jezu, ckliwością swoją utęsknienie boleści moich. Albo też, jeżeli wola Twoja, jeszcze mi ich przyczyń, a daj łaskę do cierpienia. Moje to grzechy, dobry Jezu, w ogrójcu sprawiły tęskność, bojaźń, smutek i boleści. Moje grzechy wielkie z Ciebie pot krwawy, jak ciężka prasa wycisnęły. Przez pot Twój krwawy, Jezu mój, odpuść grzechy moje. O, jak gęstymi kroplami pot Twój, Jezu, z ciała Twego Najświętszego opadał i ziemię obficie oblewał. Zbieram te wszystkie krople drogi krwi Twojej, dobry Jezu, do serca mojego i tę najdroższą krew ofiaruję Tobie, Ojcze Niebieski,
za moje grzechy i całego świata. Stałeś się dobry Jezu w Ogrójcu dla wielkiej boleści i smutku Twojego prawie konającym. Więc z tą ciężkością boleści Twoich łączę ciężkość skonania mego. Jezu, miłości moje, przez skonanie Twoje błogosław skonaniu mojemu. W krwawym pocie, o dobry Jezu, jedyną pociechą była wola Ojca Twojego. Więc i ja poddaję się woli Twojej Przenajświętszej w całym życiu moim. Niech się wola Twoja ze mną stanie. Panie Jezu mój, we wszystkim. Amen. Trwając w duchu z Jezusem w ogrodzie oliwnym, rozważajmy wszystkie Jego cierpienia. Nie było może chwili, w której serce Jezusa cierpiało więcej, jak w czasie Jego boleści na Górze Oliwnej. Cierpienie Zbawiciela naszego było wówczas tak gwałtowne, iż wyciskając w niepojęty, a cudowny sposób z Jego boskiego ciała pot krwawy, z ust Przenajświętszych te wydobyło słowa. Smutna jest dusza moja aż do śmierci. Dlatego słodki nasz Zbawiciel pragnie, aby dusze miłujące boskie serce Jego łączyły się przez modlitwę i miłość z bolesnym Jego konaniem. Zdaje się mówić do nas, jak niegdyś mówił do uczniów swoich. Czyżbyście nie mogli ani jednej godziny trwać ze mną? Ach, odpowiedzmy wezwaniu Jego, a On nie odmówi nam tych łask potężnych, które mają owe serce skruszyć, przeniknąć i nawrócić. Pomyśl sobie, iż dobry Pan i Mistrz Twój tę szczególną czyni Tobie łaskę, iż Cię woła, abyś był świadkiem Jego boleści, byś łączył się z Jego modlitwą. Jakże to wielka łaska, o mój Jezu, wzywasz mnie, abym był świadkiem Twoich boleści i nieograniczonej miłości Twojego serca dla grzeszników. Spieszę za Tobą, dobry mój Mistrzu. Pragnę w ciągu tej godziny czuwać i modlić się z Tobą. Znasz, Panie, słabość moją, racz mnie wspierać. Bez Ciebie bowiem bardziej mdłym i słabym niż apostołowi się okażę, na boleść i miłość Twoją nieczułym pozostanę. Ofiaruję Tobie, Zbawicielu mój, boleści Przenajświętszego serca Twojego na uczynienie zadość sprawiedliwości Ojca, na wynagrodzenie za grzechy moje i za grzechy całego świata. Ojcze miłosierdzia, wysłuchaj błagania moje, przyjmij hołd uwielbienia, jaki Tobie składam, albo raczej w ciągu mej modlitwy wejrzyj na serce boskiego Syna Twojego. Amen. Patrzmy, jak Zbawiciel pada twarzą na ziemię, jęcząc pod ciężarem nieprawości całego świata. Dobrowolnie przyjął je na siebie, na ich zgładzenie siebie ofiarował, a jednak tak wielka przeciw nim przejmuje go groza, iż pod namiarem boleści i upokorzenia bliskim śmierci się być zdaje. Oddajmy cześć najgłębszą tej najświętszej ofierze, błagajmy dla siebie o prawdziwe grzechów obrzydzenie, o żal głęboki i żywy za wszystkie grzechy nasze. Przejęci tymi uczuciami, odmówmy akt skruchy.
Ach, żałuję zamysłości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. Rozważajmy dalej, jak dobry Pan nasz Jezus, w jakimże zostaje opuszczeniu. Otacza go przerażające milczenie, zewsząd go otacza. Apostołowie posnęli, zostaje sam jeden przed obliczem Ojca swego. Lecz Bóg, Ojciec nieskończenie święty, nie zapatruje się już na boskiego swego Syna, jako na przedmiot swego przedwiecznego upodobania. Widzi w nim jedynie ofiarę, na którą spaść musi cała jego dla grzechu sprawiedliwość. Pomyślmy sobie, że Pan Jezus z dobrocią na nas spogląda. Upadnijmy Mu do nóg i kilka razy powtórzmy z miłością: O Jezu, tak często opuszczałem Ciebie, zasmucałem Twoje serce grzechami moimi. Dobry Mistrzu, oto wracam do Ciebie, obym odtąd mógł Tobie dochować wierności. O Jezu, tak często opuszczałem Ciebie, zasmucałem Twoje serce grzechami moimi. Dobry Mistrzu, oto wracam do Ciebie, obym odtąd mógł Tobie dochować wierności. O Jezu, tak często opuszczałem Ciebie, zasmucałem Twoje serce grzechami moimi. Dobry Mistrzu, oto wracam do Ciebie, obym odtąd mógł Tobie dochować wierności. Słuchajmy teraz głosu Zbawiciela, który woła pod naciskiem boleści. Smutna jest dusza moja aż do śmierci. Miecz obosieczny przeszywa serce Jezusa, miłość do Ojca i miłość do ludzi. On ma wynagrodzić Ojcu swojemu za zniewagę i obrazę, jaką grzech majestatowi Jego wyrządził, a grzech nadal popełniany będzie. Świętość Ojca jeszcze znieważana zostanie. Jezus cierpi, aby zbawić ludzi, by ich nad wiekuistą przepaścią powstrzymać, a tylu z nich tą miłością wzgardzi. Tylu się zatraci, pomimo Jego poświęcenia i miłości. Nadmiar boleści na ziemię go obala. Wpada w konanie i bliskim śmierci się być zdaje. Pozostańmy chwilę w milczeniu. Niech Twe serce przeniknie się smutkiem i myślami, jakie przepełniają serce Jezusa i do tak opłakanego doprowadzają go stanu. Krew Jego nie przyniesie pożytku wielu duszom przez Niego ukochanym. Ojciec przedwieczny ciągle obrażanym będzie. Zbawiciel widzi i Ciebie także, Ciebie i mnie. Widzi, jak mało masz męstwa w zwyciężaniu siebie. Liczy niewdzięczności i niewierności Twoje, ponieważ przyczyniły się do boleści konania serca Jezusa. Dlatego z głębi serca mówmy do Niego. Oto, Zbawicielu, ja, niewdzięczna owieczka, która nie poznała głosu Twojego, która po 1000 razy wzgardziła miłosierdziem i tkliwością Twojego serca. Nie płacz już nade mną, dobry mój pasterzu. Oto wracam do Ciebie. Wracam na zawsze.
Tyś dla duszy mojej chciał wycierpieć tak wiele. Chcesz posiadać tę duszę, o boski mój Zbawicielu. Miłosierdziem wzruszony wyrzekłeś, o Panie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy pracujecie i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Stawię się na usilne naleganie Twoje, o Jezu. Oto dusza moja pragnie na wieki do Ciebie należeć. Przychodźcie, zbłąkane owieczki, przychodźcie, grzesznicy, którzy podobnie jak ja długo byli oddaleni od dobrego pasterza. Pocieszmy Pana Jezusa szczerym nawróceniem, podzielmy Jego boleści. Zatrzymajmy się chwilę nad tą myślą. Ożywiony pragnieniem, by serca Jezusa pocieszyć, uczyńmy kilka aktów miłości, a mówiąc, kocham bliźniego mego jak siebie samego, mocno postanę szukać zbłąkanych owieczek i duszę ich do Boga pociągnąć. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Wpatrujmy się w Zbawiciela, który dla nas sroższe nad śmierć ponosił trapienie. Wytrwale się módlmy, pomimo ucisku i trwogi i niezmierzonej boleści. Módlmy się z Jezusem tą modlitwą, jaką duszę Jego przepełnia. Zostańmy w uniżeniu przy Bogu i Zbawcy naszym. Łączmy się z Jego uczuciami. Powtórzmy kilkakrotnie Jego boską prośbę. Z Nim i tak jak On całkowicie się ofiarowując na wypełnienie świętej woli boskiej. Mistrzu mój i Panie, przykład Twój uczy mnie w tej chwili, jaki jest najpewniejszy sposób nabycia świętości. W Twoim poddaniu się woli Bożej naśladować Ciebie pragnę i postanawiam, iż przy każdej sposobności mówić będę do Ojca Twojego, który i moim jest Ojcem. Twoja wola, mój Ojcze, Twoja wola, a nie moja, niech się stanie. Teraz Pan Jezus idzie do uczniów i jeszcze śpiących ich zastaje. Smutny wraca na miejsce modlitwy. Znowu na twarz upada pod ciężarem coraz bardziej dojmującej boleści. I oto w tej chwili przenajświętsze ciało okrywa się krwawym potem, który kroplami na ziemię spada. O jakże wielkie obrzydzenie grzechu, jak gorącą miłość ku Bogu widok ten obudzić powinien. Ach, czemuż nie mogę jak ta ziemia błogosławiona przyjąć krwi Jezusa, być zroszonym krwią boską? O krwi najdroższa, krwi najświętsza, spłyń na mą duszę, by ją na zawsze oczyścić. Wylej się na wszystkich grzeszników. O krwi boska, w Tobie nasza jedyna nadzieja. Nasz Zbawiciel wśród najcięższego ucisku rozważa boleści swe męki i w boskim swym sercu dotkliwie je czuje. Ach, jak wielkiej dla ich zniesienia trzeba było miłości. Oto najprzód pocałunek Judasza. Ach, zajęcz żałośnie, żeś i ty może zdradziecko pocałował Jezusa przez świętokradzką komunię,
a przynajmniej często zasmucałeś serce Jego komunią oziębłą. Wyobraź sobie chwilę, w której zbliżać się będziesz do Przenajświętszego Stołu i powtórz trzy razy z najżywszym uczuciem żalu i zawstydzenia: O Jezu, dusza moja niegodna przyjąć Ciebie, ale rzeknij tylko słowo, a będzie uleczona. O dobry pasterzu, Ty nie lękałeś się narazić na obelgi świętokradztwa grzeszników, byleby pozostać z owieczkami Twoimi. Bądź na wieki chwalony i błogosławiony. O mój Jezu, miłosierdzia! O mój Jezu, miłosierdzia! O mój Jezu, miłosierdzia! Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.